Bueno chicos, un nuevo niño ardido ha aparecido en el mundo, y al parecer le está tirando hate a Chicken y está insultando a muchos youtubers que son de Chicken. Y pues chicos, este es nuestro momento de poder al fin papear a un niño ardido en nuestra vida. Pero para hacer eso, todos ustedes y los youtubers de Chicken tenemos que unir fuerzas entre nosotros para poder tirarle el canal a este niño ardido, y poder dejar a Chicken que sea feliz y también nosotros. Así que chicos, unamos fuerzas, y vayan todos a denunciarle la cuenta a este niño ardido. Cuento con ustedes chicos para cumplir este objetivo. Ahora sí, pasemos al video. Hola mis cerditos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Como ya vieron en el título del vídeo, hoy vamos a estar jugando escondidas en Chicken. Pero antes, vamos a darle una mirada al mapa que hicimos los suscriptores y yo. Bueno, aquí tenemos los suscriptores que ayudaron en este mapa. Bueno chicos, vamos a empezar el juego ahora.